맞아요 동네도 어이너 서바로 하이게 완숙 하이구를 중게 가이도 중너 25% 진이 살고 두이둘만요 가이도는 중 한바이 루마니 판다세 오 주비디게 버니 버부이노 카스랑의 버노롭 라이나이 세 잡고 프롬 어너 중 북카스랑의 가이도롭 라이나 하이디 힘나이 보호로 지수니 보호로 힘나이 해네 중저도는 아버게 저도는 너럭 디알 동디도 가이도니 범몽 중사 사업나 진이 산거 중이야 팔나이 네 중복이 사마로 다부고케 제 아축만 사가오 너너럭 동만 사가오 너 마힘나 양오케 자몽 두이두 나이로케 비식두이 중 액션에 중만 나이다 파이디야 보케서 또는 저도 발케 클라레노도 힘나이 보호로 Sini samnairo action khat nungnai pilawo sungkisa line sawoine nungnai ge omo haiki sa lor minority Pilanke himnai pohoro afroke sangam haike himlainai ni pohoro haike jisuni pohoro moniporeke japnai pohoro moniporeke pohoro instruction Quốc thái kế suy nó rồi rằng nó quốc thái thái uy nó chụp thái đấy này Bismak hamnya Rukphai ko hamur ng butisana ko bismak pangalan ko pwede hainin bagoy jom hainin haite kaisa sansong hai course mamai ko 너 뭐이 저또 카스 양의 하이파이 라이프
asuk kamay ngay phang ko thui hai ka ta ba jani ta thai ding sa pan lo re nai chini jupini ke ba kai to no se ak pharima jora bo bong chung sa khai nai hi nei ngai chung na na ho thai di kai to no lo lai no kolom bawa mahamari rumah rumah ini sul witness ini bagai sensor mangka ini bagai pani kamu bebas surprise Kristo suno Lamsokma bisi cumano bos suno ini sakno ya pada sini bagai rusak kau suno bos surat berkat suno bebas hamari berkat ini bagai pada surprise
Rukphai Rukphai Belai ke kaksango sini mol brong rumi kaito suno tiri osa zora kaham romani bangli Bisi Rukphai ter no sun khatong khaza kaito ri mangui bono poito khlani ro sun uthulai mani bangli kaito no su belai ke hang ba Bisi Rukphai ter 1999 Nismi tiri zora 2024 Marani Pastoral Circle Uduipur Baptist Association Sini Amber Lawang Kesing Amber Lawang ke Pipra Baptist Christian Union Sini Kok Bumang ke Bebak Wo Subrayung Sino Subaka English Kok Thaisaban ke Ebenezer Bebak Sino Kaito Subaka 1 Samuel chapter 7 verse 12 Adi hanai sini kusuk tongpanai kaito no segalai kesin khabai khubai hambai maya pharo tirin o zora no man mani banglu ang zot no Jisu Kristo ni mungbai ani takhuk bukhu Kristo ni bisingo tongai rono tini o salo o jaga manjak khan banglu ang nono lamsogo tini ni sal ke sun belai ke khatung jangai sal te belai ke lai gomano muito khayei tong sujane salse suno as kudukma 25 years kaitor suno kaha pro hamya pro kabang ma baksaba yakai thangbai kha baksaba kibilai thangka haipana suno kaitor tobo man bangai khas rangai tinini sal no sun tong thaujanai sini 25th anniversary sini hamzak ma marandi pastoral circle elam bago sawo o salno subrayung snamani asal phaidi sung bekha srangnai abno tui tongthoknai lobmung 118 verse 24 ang tabok belai ke ang khaksango te sini okra te sini tui phang rok oro sok phaijak
Zoto sini pastor rono kabai lamsogo. They sini church leader, church di sini tipang ronobo ang kabai lamsogo. Su Kristen mungbai sini mothani dikon table dengtang dengtani jaga-jagani mothani sini motha songsanai rok church founder rok no si skang belai ki hambai maya pharo table sini wings ningoi BHT ni sini tipang rok Amarpur pastoral circle tipang rok te Pitra pastor circle ni tipang rok table alga rokni phainai sini joto ringjak no ringjagui phainai rok no belai ke Kristen bai hamai mai ro tebe tini belai ke lamsogo sini special sini tini ni o zubli ni kok sanai sini guest no sini ordained evangelist Sapon Jamatia sini secretary UBNE te Reverend Bangal Klana Executive Secretary JSBNE, Table Reverend Jading Liana Pachwao, Field Director BCM. They Zoto or Tongai Rock Nobo and Christian Mumbai, Hungary Tinin O Marani Pastoral Circle ni Zubli, Womanzak Paimani Bangai, Zotono, Kabai Kubai, Sri Mumbai, Lamsogo. Padisun Tabo, Sini Zubli no Musang Roway, Yaparawani Bangai. Sen sati sokmani bising station ya palai nai sati soknai ke sini mesang pavitra jamatia Bethel bisini sini okra rok tipang rok research khaimani bagai bono tabok sini marane pastoral circle ni bising bono skang Christian hinsen borok research khaimina kha hanbana bono koyo tabok oro phayui sini jubli ni sati musungmani bangai boni logebo fainai ro sang koyo sini Reverend Chandra bono ang koyo yang boni loge yang phayon bangai sasung dolai janai kete ordained evangelist imang rai jamatia sini senior pastor bono Circle Chairman Musang Project Borosing Bonobang Koyo Boy Baksa Kayui ini ni Zubli no sati musulman yang situ semai wan bang oh table naga saya sini UBN President Musang Krishna no Bang Koyo yang Thailand Bosati musulman ya musul zoto kabai ke kai to musul wan so wi ya pathor lai nai kai to ya pathor le hambai lai pha te samlani bung bai ke sing dinio o sakino hanangi Rukphai Belaki hak sama hamai maya paro sini senior existing borok sini teman bangai okra teman bangai pada ang tabo koinai sini zubli no kai tori thani wo ya pharoi suni wani bangai sini Reverend Lamsokma advisor Marandi pastor circle yang pastor
yung kaitor. Nini mong mol brum lop zaktum. Apakaitor nini zarui marandi pastoral sarton 1990 somsaka. Tabuk Bisi Rukphai der chung sobui kha. Nung se chung no tuidu nai, nung se chung no naikol nai, nung se chung no chuba nai. Hai ni bago apakaitor tinini sanjawo. Marandi pastoral circle ni ongoi a Bisi Rukphai der celebrate khaina ni bagoi chini headquarter ro chung kuthum lai apakaitor nono hampai marwo nung se photo nung se phan ganam nung se chung sa sa puklai sa dei nai thokma nini zarui silver jubilee chung klaiman kha apakaitor nono hampai marwo apakaitor chini bebax namzak program no nini thani chung ya pharo apakaitor o silver jubilee o nini mung chung sa sa ongthum ei nini ha warthum apakaitor ze zora nanai rok bo nung phan ruwi tuidu nui loge ruwi nini pola ka tharbai chung no kobol phaiwi a program ni bisingo nini ko hor debo kuchum ongoi te nukzabui phaithum apakaitor ze programo zora nanai pot nanai te ze mansak phainai rok ni bisingo bukhawo nung katal khekok sa phaidi apakaitor nini samung chung nukmani chung manmani no nini thani chung hambai maru nini chung sasa mung no chung lokzabu apakaitor nini mung kuchuk ongthum apakaitor nung se kublai ongui ze programo manzak phainai rok ni thani nung katal khekok sa phaidi chini silver jubilee program puila ni sini pai thak zorani ni thani chungya pharo chungno mu thamnai sa surprise Jesus Christo ni mung bai suri masano amen Balai ke sini pastor no hambai maya paro no kai to ni thani wo ya parwi suri mani bangi seng sini marali pastoral circle since ceremony 1999 is me balai ke seng like 25 years I found the temple saman high sini high money scan church balai kisi sasaka seng aijao orang bisingo mothani borok table sini mothani sini marne pastor ni circle ni kasi all as association table missionary by coordinate khayo miri laioi samang tanglai mani bising tei kabang ma tabok church mukha kha anbang belai ke hambai maro sini tui phangro no sini himthani wo kabang ma sin church or mission and they visions no so asuk bai thakna hi sini circle sen bathagya ko sen table motha kitab aichen kisi sen sakthalai to hanbon kaitor sini himthani sini samang tang thani wo zo to ni subama ni bisingtei kaitor samang tang to oito kai hanya pano sen zo to kaitor ni thani wo se o zubi o tongsa khatuma bai te zo to palbai subai nama ni bisingtei sini lama lam kolok lai mano share khali mani bisingtei sen beba motivation khatum khaza tong to bai ne hari sen asat lai boma kabang mani bisingo sini okra ro kabang ma sini kaisa boy sobener sini lai boma boy no sejak tong ho or jagawo no pore bai din ro kabang ma no sini history ro bumanai integrity so bumanai hanu bangoi sini sobener boy no hyokani bangai ang koyo sini orange evangelist imangrai tabok sini yubeni joto se senior pastor ang tabok kono buska ho koyo ei sini convener no koyo bono ge phayei clock hayon bangai
Tini 24th, 5th, Tini Naradi Pastor Circle, Bisi Pudmani, Olzorawo, ang Hasatla Polakata di Mungo, o Rukphai Bisi, Teni Mukmo, Abamahang Piawi Ruka. Umano, Jini Souvenir, Release Klainai, Senior Ordained Evangelist, Imang Raja Matiano, Jini Zubiri Committee ni Umui Bono Chu Yaparu. Segoro bisimo sini okra romi sini mau thari tei phang tei pastor mi simani no pore bai jari nirok ma bai nai bo rang bai ma pai nai free de manai bong sia sini convener sanai hai bana koi jabo joto no na wei lai bo ma ro no ba pore mani bisinte silai janai ani bana sini sak simani sai sini okra manjali phainai mota songsanai ro tei tui phang tongai ro borok simano जों बरखे तेबो जों दामा गोसोनि थिनां फायनाय रनो जों सावै खाना रमानाय बयबा कमाइफार पाइनाय हाबा जों बरे वे सिखे बते कमालाया जों सावै मानाय बलाके हामबाय काइतो जतो अरो कन्ट्रिबिउट खायनाय रनोबो जु ख्रिस्टनि मुंबाय हामबाय याफारो अ सबिनार व सिनाय रनो फारिताबो जों सावानि बांगै सिने मोचां भाइस प्रेसिडेंट उदयपुर बाप्टिस्ट युथ फेलोशिप नि Tabok ang bono o stage na nawa ni bangay ko jabo.
학상 마만카 비니 살듯하노 아팡 콩콩 아팡 스랑고 비니 어샤로 남자 마만카 수밤 만카 비니 수라이 타니 Rukphai Bisi Rukphai Bisi Hai din sa Jeng le mun sa Tini ni salken Rukphai Bisi misal hai đi cái đầu nó hàm bàn lòng ơi Bisi brum boni habawo him lại này te bini có thama cả hàm đó đi đấy thang ngày hoa nương Apang tongkogo dinini osalo apang seranggo dinini osalo jisuno manai jengle bini tongkogo mamanka subrana manai jengle bini aksang mamanka pio kasno bole sini olama no Sabang seranggo, ini osalo. Sabang seranggo, ini osalo. Jisuno manai jengle bini tongkogo mamanka, subrana manai jengle bini aksang mamanka, hiro kasungo mole sini olama no. Bye bye di Batapuro. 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 La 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 la. La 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 la. La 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 la. Belai ke hambai maya paro sini wamlei mothani takuk buhuk sono seng tini borok belai ke sini kontekso sini tomung samung no te sini korang raga kena borok senor sai kangpa pada hani bangai seng zoto bono Yesus Kristus ni mungbai seng borok no yapa kholai pisnai pada seng tini no kai to ni kai rumah bising tei te kai to ni hamza ma bising tei tini ni Rukphai Bisi te no seng malaika pada seng khatung lai nai
te kai to lob jang na tui ke sung tong thok lai nai tabo o zora no sini lob surima panda khuluma panda no ni tui phano o zora ya phroi ro Hello. Rucamo, bangsa rucabui, sini tui pam, jora nasinai, okai tor anika relai mau, kanot pal fer rucapai ro. Hello. Hello. One so I can
Hambai, sini. Saya kenal Rokno. Ani kabai jotono Lamsokgo, ini Lamsokma te kuloma Pandawa. Jotono sare kaham. Jadi, sing lari lagi. Aku granai peskan. Surili sang sanai sini. Emmanuel Bisi ni dikon. Kudiram jomatia. Wasud ma bising ke jeng tini kuloma Panda no jeng lain. Bây giờ cấp lại sa cây tờ nó hầm bái đây sini sini secretary nó ang sukya nó boni sui wani dora bon pai playa hầm bái oba hai ki cây tờ lop jat thung sini serai sini besarok sini set ba abok thung hai ang jot to nei kai ni thane hầm bái roi sui nai subrayung kotor kai to ozarano na hầm bái maro apa O apa thangai 1999 ro Rukphai Bisi sini Rukphai Bisi te tini manglai o kaito sungso to nai singai tong mani kaito nungsono romani bai pai la hambai subrai motor kaito apa tini si siang saman simi paya sak zora nungso to ni khawa kong thok roboi jot to ni khawo khasrang roboi nungsono tongoda di subrayung podre portin singa sini buskamo kebeng mung phainai ozrawo Nazaret Yesus Kristus ni mumbai sing bono normal ni bangai nungsono phan robe apa ya faro subrayung kotor kaito nini satla elemi te tu thernai broni slide pikan suwa phai subrayung hai klai sang jok to nini kotma ka hang kok khanawani nai sing to nai rakno nu khalo boi sing kasang ma zara to man nungsono subadi apa kaito o kisi sa surimani saya suya tanhana kate cinbange thei thamnai sobra Yesus Kristus ni mungbai apa kaito kaham ni dunulai osmanang sana amen Hambai, curi sang sawi suinai na. Ada sang Lamsokma ni kok kenal lainai, narak nai sini. Jubli ni chairman. Wai sini gospel theology na. Bisi nui jiba bori hamjakma khairiokma bai jungno yak tolui tuinai subrai Yesu Kristono hambai maru jung belai ke khatung lai zamani bisi nui jiba kaito ni thane jung suri ma haike tini kaito jini marandi pastoral circle bisi nui jiba bisi Rukphai te jung palai manka ozorong ke aro phainai robno lamsogwani borok kabangma hayo hani babi borongno ang sikango lamsognai inke chini speaker ordained evangelist sopon zamadia nung kisa kosto klai ayang bus kango phaidi they Reverend Vanlal Thana executive secretary ZSBA ayang nunggu isa kosto klayui borok bo phaimani logeng ke marandi pastoral circle silver jubilee sok phaiwani bagui poila chini zamatia morasing ni bisingo phano missionary rohor phainai ungkha kokborok ungkha ke dini chini bisi noijiba bungmani zorau phano borok ni ZSBA ni kotorku sok phaiman kha ke borokno chini committee ni ungui silver jubilee committee ungui norokno lamsogo
Ke borok no committee ni ungui manu kisa chung hamzak mani mari chung ya phanlainai asa rokai di. Borok ya phanlai mani zora chung ya phakotor ke khorop lainai. Sini maranti pas balai ke borok no hambai maru tebo ang borok no committee ni ungui ang Lamsokma. Te sini speaker borok sa tini phaiwani nai to hambai achuk di. Bo phaina hili komani Agartala General Service borok ni program bo ni mung to hani babi sok phaiman ni na karsani tini saklai do khna pumada yang sok phaina hili saka. Hingga ini batch pano, ini UBA cunuk zagi arok jenis kabang mat cunuk imanai, omo hai batch hingga Tripura asuk cunuk ya ko ungkana. Tapi ini Udaipur Baptist Association pano omo hai LED, tapi omo hai sound digital cunuk ya kona. Ini maran di pastor circle kai tercuba nizari cungklaiman ka. Hingga tebo ang Lamsokma Kosto duko kosto klai chungno kuidu nai maran di pastor circle standing committee je tong nai ro dak tin ro bus ka mo phai bai di maran di pastor circle ni je tabuk present standing committee borok se asol no phangba maran di pastor circle committee members joto tong nai ro khana gole omo haite zora kurui ong nai. Oh, bye bye. The committee members of no borotong by. Committee members, MPC ni standing committee members. Asal inke borok inke tini silver jubilee no pangu kaba borok no tini silver jubilee committee ni ungui borok no belai ke tuma kha kaham ya pari borok no ang Lamsokma ke asa rong no Rukphai di borok no batch borok khai layanu asa Rukphai bai sini Asher. Ini Rukphai yang ke borok manlia kau minai. Ayah yang ke sini chairman Prodip Morasing, Pro Pastor Jibon Borma Zamatia, Bon ke MPC Secretary. Ke ayah yang ke Biso Kumar Zamatia, Bo Assistant Secretary. Ayah yang takut Dilip Tripura, Bon ke Vice Chairman. Bizoy Kisur Zamatia, Bonke Rantuinai, Sunil Tripura, Yakisa Dikisa, or Apon Tripura, Bigronzoy Tripura.